بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Вай хьахийра, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Мекка, Мадинате хьавеанчу хенахь цуьнан эмкалла, иза Сахьл, Сухайл бохуш волу, цхьа шина бобера, Бану Наджар олуш долчу тайпанах, церан эцу меттехь сецира иза аьлла. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши жима кӀант, и ши бобер хьа а кхайкхина, цаьршинца, и маьждиг дан, и латта схьаийцира. И дохкаьлча, цаьршимма элира: «ХӀан-хӀа, ша хӀай Делан элча, совгӀатана лур дара шаьш», — аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юхакхийтира и схьаэцарх, цаьршингара бобер ду и шиъ. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьршингара ахча а делла, ийцира иза. Цул тӀаьхьа эцу тӀехь маьждиг дира, эцу схьаэтталчу латтана тӀехь. Ткъа маьждиг далле хьалха бусулба наха ламаз муха дора? Шаьш дӀакхаьччахь дора, тӀаккха шаьш тӀекхаьчча меттехь дӀа а хӀуттий ламаз дора. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يصلي في مرابض الغنم аьлла деана а ду. Элча, Ӏалайхиссалам, ламаз дора, загон ю яра, уьстагӀий чу лоллуш долу. Цу чохь, цу кертахь ламаз дора цо аьлла деана меттиг ю. ТӀаккха и хьаэцна латта эцу шина боберий. Иза мушрикнеха кешнаш дара цигахь, хьалха нах дӀабоьхкина хилла, керста нах. Иштта латта оха меттиг яра цигахь, дӀадийна цхьацца дитташ дара цигахь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира цу мушрикнеха кешнаш хьаахка аьлла, тӀаккха охаш долу латта дӀанисде аьлла, ткъа дитташ уьш дӀахеде аьлла. Цара Ӏилба агӀор иштта, пальма агӀор, пальманца дечкаш ехкара. ТӀаккха цу хенахь къилба Байтул-Макъдисе дирзина дара. ТӀаккха пен цунна, ши пен тӀулгах хьалбира цара. Иштта и маьждиг хьалдуьйгӀира цара. ТӀаккха хьадисехь пайда бу вайна, пайда хӀун пайда бу иза? ТӀаккха бусулба стаг цхьа хӀума эцчи, я совгӀатана цунна и хӀума елчи, цунна долахь йолуш йолу хӀума ю иза. ТӀаккха цунна мегаш ду, эццу шен долахь йолу хӀуманца шена луучу агӀора распоряжаться дан эр ду-кх вай. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна керстанеха кешнаш хьаахка мегаш хилар. ТӀаккха уьш уже кешнаш дӀадевллачул тӀаьхьа, то есть цига цхьана хенахь дӀабоьхкина хилла цига нах. Ну, и хилар доцу, кхин кешнаш ду аьлла хӀума ца хилла цига. ТӀаккха хӀунда аьлча мушрик стага иза, цунна хьурмат дац. И дийна волуш хьурмат дац цунна, я велла волуш хьурмат дац цунна. Ибн Хьаджарс ма аллара Фатхьул Бари чохь. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, мушрик нах уьш дӀабоьхкинчуьра хьалаяьхкичи, эцу меттехь ламазаш дан мегаш хилар, эцу латтана тӀехь ламаз дан мегаш хилар, уьш шен дӀа а нисдина хӀума динчул тӀаьхьа. Иштта эцу меттехь маьждигаш дан мегаш хилар гойту-кх. Иштта хӀокху хьадисехь гойту, стом латош болу дитт дӀадаккха мегаш ду, нагахь санна цхьа хьашт далахь иза. ХӀунда аьлча пальманаш дӀадехар аьлла деана. Ну, цхьаболчара иза стом латош ца хилла аьлла деана. Стом латош доцуш долу пальманаш хилла уьш аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вацара ша дехьа а ваьлла Ӏаш шен асхьабаш болх бечу хенахь. Ойла йо ахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дакъа лоцуш вара иза маьждиг хьалдеш. Тахана, вай ойла дуьйладелча, ма кӀезиг адам хир дара. ХӀинца оццу нахана хьалха ваьлла ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша верг бусулба стаг цунна муьтӀахь хуьлуш ву. Вайна юкъахь иштта хӀума хилча, дакъа лацарна, лацахь ма кӀезиг лоцур дара. ТӀаккха хьалде, хӀара де олуш, Ӏаш Ӏедал ду-кх вай. Делахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца и маьждиг деш, цара санна тӀулгаш дӀа а кхоьхьуш, цара санна и поппар тӀулгаш дӀа а схьа а кхоьхьуш болх бора Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Байташ олуш: هذا الحمال لا حمال خيبر، هذا أبر ربنا وأطهر, бохуш. хӀара дӀахьуш йолу хӀуманаш, хӀара Хайбарехь йолуш йолу хӀума чу йиллина дӀасахьушчул а, цунах тера яц хӀара боху. ХӀара хӀума, масалан, дӀасахьаккха воьхча иза Делан дуьхьа некъ ма бай цара беш берг. Делан дуьхьа къа ду цара хьоьгуш дерг. ХӀара АллахӀан гергахь, АллахӀан вигар муьтӀахь хиларна а, цӀена Ӏамал ю хӀара олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цо олуш хилла: «اللهم إن الأجر أجر الآخرة، فارحم الأنصار والمهاجرة», олий. Я АллахӀ, баккъал ял эхартахь хир ерг ю-кх, къинхетам бехьа ансаршах а, мухӀажиршах а, олий. И аьлча сахьабаша дуьхьал жоп олура цунна: «لئن قعدنا والنبي يعمل لذاك منا العمل المضلل», олий. Нагахь санна элча болх беш волуш тхо ваха ховшахь, ма вон Ӏамал ю тӀаккха оха йийриг, олий. Иштта цара олура: «اللهم لا خير إلا خير الآخرة، فانصر الأنصار والمهاجرة». Я АллахӀ, дика дац-кх эхартахь хир дерг бай, эхарт дика бай, толам лохьа ансаршна а, мухӀажиршна а, олуш. Ткъа элчано жоп лора царна: «اللهم لا خير إلا خير الآخرة، فاغفر للأنصار والمهاجرة», олий. Я АллахӀ, дика дац эхартахь хир долу дика бай, гечдехьа ансаршна а, мухӀажиршна а, олий. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал, болх дика беш верг, эцу Ӏамал тӀехь, болх барна тӀехь хьалха воккхура иза. ТӀаккха Хьасанас боху, ТӀалкъ ибн Ӏали ал-Ямами Хьанафи, иза веара элча, цо боху, элча волчу веара со, тӀаккха цунна асхьабаш а маьждиг деш бара. Цунна цхьаболчара еш йолу Ӏамал дика ца хеташ санна гира шена. ТӀаккха ша хьаийцира и бел, я шад далахь, бел ялахь, хьаэцна, бел йолчух тера ду иза, хьаэцна, цунна царна и поппар ийба волавелира ша. И пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и болх дика бар хазахийтира цунна, цо элира: «دعوا الحنفي والطين، فإنه أضبطكم للطين». Иза и Хьанафи, то есть эс тайпанера волуш волу, иза Ӏадвита, шен поппарх кегабан, иза шул а дика эцу хӀуманна тӀехь карадовлуш, дика болх беш ву. ТӀаккха кхечу риваятехь иза: «وأشدكم منكبا», минкабан аьлла дина, то есть шул а чӀогӀа ву иза аьлла, то есть ницкъ хиларгахь. Иштта Ӏаммар бин Ясир, радияллаху Ӏанху, Сумайя, цуьнан кӀант вара, Ӏаммар, радияллаху Ӏанху, цо сахьабаш цхьацца и кибарчиг, то есть поппар иза хьочу хенахь, цо шиъ хьаоьций хьора. ТӀаккха иза онда стаг вара, иза онда вара Ӏаммар ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна и гичи, цунна коьрта тӀера дӀадаьккхира боху латташ, цунна тӀера корта шен сийлахь хаза долуш долу куьйгаца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаммаран коьрта тӀера иштта латта дӀадоккхура цо. Олура цо цуьнга: «يا عمار، ألا تحمل ما يحمل أصحابك؟» ХӀай Ӏаммар, хьайн накъосташа санна хӀунда ца хьо ахь, олий. Ӏаммарас олура: «إني أريد الأجر من الله», АллахӀ Делера ял езаш ву-кх со, олий. Пайхамар олура: «ابن سمية، للناس أجر ولك أجران». Сумайяй кӀант, нахана цхьа ял ю, хьуна шиъ ю, олий. «وآخر زادك شربة من لبن». ТӀаьххьара хьан кхача хир бу-кх шура малар, то есть дуьнен чохь. «وتقتلك الفئة الباغية». То есть шина тобанах нийсонан тӀехь йоцуш йолчу тобано вуьйр ву хьо иза, вуьйр ву хьо аьлла. Иштта олура. Иштта деана элчангара цо аьлла аьлла Ӏаммаре: «ويح عمار تقتله الفئة الباغية». ТӀаккха декъаза ма вала хьо, Ӏаммар, боху санна. Шина тобанах нийсонах мелла а галъяьллачо вуьйр ву-кх хьо. «يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار». Ахь уьш ялсамане кхойкхур бу, тӀаккха цара хьо жоьжахате кхойкхур ву аьлла. То есть хӀара сахьабашна юкъахь боьжна тӀом бу иза, МуӀавия Ӏелина юкъахь. Царна юкъахь хилла долуш долу хӀума ду иза. ТӀаккха и бохург хӀун ду, МуӀавия жоьжахате боьлхуш бу боху маьӀна дац иза. Бохург хӀун ду хьуна аьлчи, цуьнан маьӀна муха ду хьуна аьлчи, МуӀавияна а царна а моьттуш хилла шаьш нийсонан тӀехь бу, цундела царна цхьаъ ял хир ю, ижтихӀад дина цара. Ӏали, цуьнца хилла болу тобан, цара ижтихӀад дина, церан ижтихӀад нийса хилла, царна ши ял хир ю. ТӀаккха жоьжахате кхойкхур ву бохучун маьӀна хӀун ду, то есть цу жоьжахате ваха там болчу бахьане кхойкхур ву боху маьӀна ду иза. ТӀаккха Ӏаммара уьш ялсамане кхойкхур ву бохург ду, то есть тӀехӀоттийна волчу имаман муьтӀахь хиларе кхойкхуш бу уьш. Иза цунна муьтӀахь хилар тӀехь ду. Делахь уьш МуӀавия цуьнца хилларш, царна бехказло ю, оправдание хилла, хӀунда аьлча шайн таъвил дина цара. Иштта маьждиг а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалдира. И маьждиг дацара хьуна догара цхьа чӀогӀа инзаре тахана санна кечдина, къаьхьа дедина дацара цу хенахь маьждиг. Дитташца, тӀаккха иштта дина, латта чохь, масалан, кузаш дацара латтар чохь. ТӀаккха латта дӀанисдина долуш латтар. ТӀаккха хьалдина, пенаш тӀехула тесна, то есть тиллина болу тхов, иза цу дитташ тӀера хьайдаьхна долу генашца хӀиттийна тхов бара, догӀа деъчи, догӀа а чу а долуш. Цул тӀаьхьа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чоьнаш йира цу маьждигца. ТӀаккха и чоьнаш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаношна йинера иза. Цу маьждиг гондахь йинера и чоьнаш. Цига а тоже дитта орамаш, пальман орамашца, тӀаккха цунна генашца тхов а тиллина цу чоьнашца. Иштта элчана, цунна хӀусамнаношна а йинера и хӀусамаш. Цхьаъ Саудатан яра, важа Ӏаишатан яра. То есть цу хенахь ши чоь бен ца хилла, цул тӀаьхьа юха кхин а тӀекхетта и чоьнаш. ХӀунда аьлча цу хенахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ши хӀусамнана бен ца хилла, цул тӀаьхьа баьхкина цо кхиберш Саудай, Ӏаишай бен. ТӀаккха уьш муха хилла хьуна аьлча, элчан хӀусамаш ца хилла, валлахӀи, тахана вайн хӀусамаш санна. ТӀаккха Дауд бин Къайсо боху, суна гира элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамаш, цунна чоьнаш йина йолуш йолу. Уьш ша, хӀокху генашах яра уьш ша пальман. ТӀаккха арахула цу чӀор ду, и диттан чӀор хуьлу-кх, масалан, цу тӀехь хуьлу-кх цхьацца волокнаш санна хӀуманаш хуьлу-кх. Цунна царна тӀехула агӀо тайинера цунна. Цунна чоьхьара неӀий, чу волуш волу неӀий, тӀаккха цу хӀусаман чохь йолу неӀий. Цигара дӀаюьстичи, цхьа дол, ялх дол я ворхӀ дол, то есть семь или шесть локоть, иштта яра иза. Чоьхьара ша внутренней стороны цунна ша мел йоккха яра хьуна иза аьлчи, иза цхьа 10 дол, то есть 10 локоть хир йолуш иштта яра иза. Ну, цхьа 5 метр хир ю-кх иза. Цунна тхов а бан, цунна тхов хьалакхача. Иза цхьа я бархӀ, я ворхӀ локоть яра. Иштта яра-кх элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусам. ТӀаккха Ӏаиша, цунна неӀ, и чохь Ӏаш хилла йолу хӀусам цунна неӀ, иза малхбале агӀо йирзина яра. ТӀаккха и неӀ ши неӀ яра, хӀинца хуьлу-кх вайн ши неӀ иштта, я тӀекховлуш хьайолуш цхьаьний дӀахӀоттийна ши неӀ. Я цхьа неӀ яра цунна аьлчи, цхьа неӀ яра цига хӀоттийна. Иза цхьана диттах йина хилла иза индир. Цхьа дитт ду иза саджа олуш долу. Цунах хӀоттийна хилла и неӀ. ТӀаккха дукха яккхий яцара уьш. Хьасанул Басрис боху, ша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀусамаш чу вахча, иза Ӏусман бин заманахь хилла и хӀусамаш, цу хенахь йисна уьш, ша иштта шен куьйга Ӏуттур бац цу тхов тӀе хьалакхочуш ша. Ну, Хьасан Басри иза веха хилла, цундела иштта хьалакхочуш хилла иза. Иштта хилла-кх элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамаш. Тахана инзаре хьал ю наха яккхий хӀусамаш. Да, хьайн паргӀат хӀусам хилар иза цхьа а вон хӀума дац иза. Амма совнах хӀуманаш дар, совнах дар. Цигахь цхьа чоь хьан ю, цхьа чоь хьан доьзална ю, цхьа чоь хьешан ю, кхидӀа ерг шайтӀан ю. КхидӀа долчух уже эрна лаьтташ ю и чоьнаш. Иштта и хьалдина долу элчан маьждиг дацара кхин доккха. ТӀаккха иза инзаре доккха ца хилла иза, но цул тӀаьхьа Хайбар гӀазотехь дакъа лаьцначул тӀаьхьа, бусулба наха Хайбар гӀазот динчул тӀаьхьа, нах алсам дине их буьйлабелчи, тӀаккха кхин а шор дина иза. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хӀара маьждиг кхин а шор дийр долчунна АллахӀ Дала ялсаманехь хӀусам югӀур ю цунна аьлла. ТӀаккха Ӏусмана кхин а латта схьа а эцна, кхидӀа сов даьккхира и маьждиг, кхидӀа сов гӀишло еш, кхидӀа шордеш, тӀаккха доккхадира цара маьждиг. Абу Бакар заманахь, радияллаху Ӏанху, иза Шама дара и маьждиг, кхин сов тӀетоьхна хӀума а дацара, цига цхьа а хӀума хилла дацара. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, иза халифа хӀоттийначул тӀаьхьа, цо кхин а жимма шордира иза. ТӀаккха кхин а иза жимма, кхин а сов даьккхира цо иза. ТӀаккха цо дечигашха чохь дӀахӀоттош йолу столбаш дечигашха дира цо, цу чохь долуш долу. ТӀаккха Ӏумара нахью динера цу чохь и маьждигах хаза ма де аьлла. Хаза ма де, хӀунда аьлча адам ламазах дӀахьовзош хӀума ду иза аьлла. ТӀаккха элчан заманахь вайна хаьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муха хилла и маьждиг. Чуваьлча латта хилла цунна, тӀаккха пенаш ца хилла, кечдина тӀехь узораш йолуш, тхевнаш ца хилла тӀехь инзаре люстраш йолуш, дечигашха дина тхевнаш хилла, иштта хилла иза. И маьждиг хаздар муха хилла церан, эцу маьждиг чохь Ӏамал-Ӏибадат дарца, эцу маьждиг чу гулбаларца, цу чохь даӀват дарца. Иштта хилла и маьждиг. Эцу маьждиг чуьра мел Ӏелам нах арабевлла, мел муджахӀидаш арабевлла эцу маьждиг чуьра. Цул тӀаьхьа Ӏусман, радияллаху Ӏанху, иза халифа хӀоттийначул тӀаьхьа, кхин а алсам, кхин а доккха дира маьждиг. Пенаш уже, пенаш шен иштта цхьацца узораш хӀума а еш, тӀаккха гипс хӀума а, иштта цхьацца тайп-тайпана гипс ялахь, кхин ялахь, муьлхха хӀуманца кечйина цара иза. Маьждигаш цу хенахь кечдина, тӀаккха чохь долуш долу богӀамаш а, уьш ша дечканаш дӀа а даьхна, тӀулгийн богӀамаш дина, тоже манкъуша, тоже шен узораш хӀума йолуш иштта кечдина цара иза. ТӀаккха тхов, туьллуш болу тхов, эцу дитташ хилла, цу хенахь дечиг хилла, хӀиндийра дахьаш, то есть индийра дахьаш. Цунна царний пальмовый дечигаш уьш дӀа а яьхна, тхов а керланиг тиллина Ӏусман заманахь. Цул тӀаьхьа уже хӀора халиф мел вогӀу, тӀаккха паччахьий юха хийца мел ло, бусулбанийн халифаташ йолчу хенахь, тӀаккха жим-жим сов доккхуш, шордеш, тадеш, иштта тахана вайна гучу бараме хьакхаьчна маьждиг. Маьждиг иза, и шордича, масалан, хьаладечу хенахь цхьа жимма хуьлий маьждиг, масалан, цул тӀаьхьа кхидӀа а шордичи, и тӀетоьхна долу дакъа, эцу цхьатерра маьждиг лоруш ду иза. Масалан, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг хьаладечу хенахь жимма хилла иза, дукха доккха ца хилла иза. Цул тӀаьхьа кхин а шордина иза пайхамар заманахь. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀаваьлчи, Абу Бакар заманахь ма-дарра дисна иза, цул тӀаьхьа Ӏумарс жимма шордина, цул тӀаьхьа Ӏусманс кхин а алсам шордина. И тӀетоьхна долу декъа а цу маьждиг основа санна хьукм ду цунна. ТӀаккха ял иза ю ахь муьлха метте дӀа а хӀоьттина, ламаз дичи эцу маьждиг чохь. Ял а цхьатерра хуьлуш ю. Цундела маьждиган тӀетоьхна долуш долу дакъанна а изза хьукм хуьлуш ду. Маьждига цу хенахь, и маьждиг массо а хӀума дара кхин бусулбане. Уггар хьалха дин даржош меттиг яра иза, Ӏилма Ӏамош меттиг яра иза, адам вовшах кхеташ, жамаӀат, жумаӀат деш меттиг яра иза. Иштта, тӀаккха тӀебогӀуш болу нах тӀеоьцуш, дин тӀеоьцуш берш хьа тӀелоцуш меттиг яра иза. Иштта къенах Ӏа меттиг йоцуш болу, царна меттиг яра иза. Шайн цхьа а даьхни, доьзал боцуш болу нах, ахӀлу суффа олуш хилла церах. Цигахь мухӀажирш хилла уьш, царна даа хӀума дара, даа хӀума лора цигахь, сагӀина хӀума йиъча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сиха царна дӀайохьийтар сагӀина йиъна йолуш йолу хӀума. Ткъа уьш ша даима Ӏилма Ӏаморна тӀехь, тӀаккха жихӀад дарна тӀехь къахьоьгуш нах бара и ахӀлу суффа, то есть маьждиг чохь Ӏаш болу и къонахий. Иштта даа амал доцуш волу стагана хьожуш меттиг яра иза. Иштта чӀогӀа коьрта меттиг хилла маьждига элчан заманахь, кхидӀа тӀаьхьа йогӀуш йолу заманашкахь а. Ткъа и маьждиг динчул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хутба дечу хенахь, иштта цхьа хӀокху пальман туьппалг тӀе а волий, дора цо, хьехам бора цо, цу тӀе а тевжий. И цхьана зудчо элира Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш хьуна минбар йийр дера, Элча, ахь хутба делча, аьлла. И минбар яийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и минбар тӀе хьехам бан волавелча, субхьаналлахӀ, и туьппалг иза йоьлхуш хезира сахьабашна. Аллаху акбар. Эцу хабар ойла е ахь, Аллаху акбар. Туьппалг тӀехь йоьлхуш хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шех дӀа а къаьстина, минбар тӀе валар. Бухарис дуьйцу, Джабирс боху, маьждиг Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара пальман орамашца тхов бара цига тиллина. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалам, хутба дечу хенахь, эцу пальман орам тӀе, то есть туьппалг тӀе а волий, хьехам бора цо. Цунна минбар йинчул тӀаьхьа, и минбар тӀе дехьаваьлча, فسمعنا لذلك الجذع صوتا كصوت العشار. Тхойна и йоьлхуш хезира. Ойла е ахь. И туьппалг йоьлхуш хезира тхойна, цуьнгара аз долар эмкал юй, хӀинца ехка езаш йолу эмкал, цунна аз санна аз йоьлхура иза. حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليها. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а веана, цо куьг тӀедиллира цу туьппалгана. فسكنت. Цул тӀаьхьа тап аьлла дӀасацира иза. Аллаху акбар. Хьасанул Басрис чӀогӀа хаза дешнаш аьлла цу хьокъехь. Цо боху: أنه إذا تحدث بهذا الحديث بكى. Хьасанул Басри хӀара хьадис дуьйцучу хенахь воьлхура иза. Цул тӀаьхьа олура цо: يا عباد الله, хӀай АллахӀ Делан лай, الخشبة تحن إلى رسول الله شوقا إليه لمكانه من الله، فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه. ХӀай АллахӀ Делан лайш, баккъалла дечиг Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатлуш, цуьнга шовкъе йолуш, йоьлхуш ю-кх иза. Шу тӀех чӀогӀа хьакъ ду-кх цу Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьаьнакхетаргахь шовкъе хиларг. Дечиг чохь са доцуш йолу дечиг Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга сагатлуш, йоьлхуш иза хилча, вай тӀех чӀогӀа хьакъ дара-кх Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатлуш а, цуьнан цхьаьнакхета гӀерташ, цуьнан суннатана тӀаьхьадозуш, цуьнца Ӏамал ярна тӀехь шовкъе хила. Иза минбари Элчанна йина йолуш йолу цуьнан дозалла дуьйцуш боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслимс дийцина долчу хьадисехь: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. ТӀаккха сан минбарна а, хӀусамна а юккъахь йолу меттиг иза ялсаманин бошмашах цхьа беш ю иза. Сан минбар къематдийнахь Дала суна делла долуш долу хьавд, то есть хи ду иза, эцу хинах вай мер долуш, иншааллаху таӀала, эцу хи тӀе АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен минбар дӀахӀоттор ю шена иза. ТӀаккха Ибн Хьаджарс боху, ялсаманин бошмашах цхьа беш ю иза бохуш ерг, то есть вайна хаьа хӀинца, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цу маьждиге дахча, иштта цхьа меттиг ю цигахь, нах дӀа а хӀуьттий, доӀанаш деш, ламаз дан гӀерташ, эцу равдате дӀахӀитта гӀерташ. ТӀаккха и меттиг Элчан минбари цуьнан хӀусамни юкъахь хилла иза. Иза ялсаманин бешах беш ю бохург хӀун ду, Ибн Хьаджарс боху, вайса къинхетам тӀебоссаргахь, Дела даим цигахь хьехош хиларгахь, къаьсттина Элчан заманахь, эцу агӀора тардар ду иза боху, то есть иза ташбихь яр ду цигахь. Тардар ду иза, то есть ялсаманехь санна иштта цунах тера ю иза аьлла. Я цуьнан маьӀна иштта ду, цигахь деш долу Ӏибадат, Ӏамал, Ӏибадат, и стаг ялсамане вуьгуш, маьӀна ду иза аьлла, иштта маьӀна хила а там бу цуьнан. Я цунах лууш дерг иза баккъалла а ялсамане бешах цхьа беш ю боху маьӀна ду иза, то есть АллахӀ Дала къематде дӀахӀоттийчи, иза эхарте дӀахьур йолуш. Иштта маьӀнаш хила там бу цуьнан боху. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина долу маьждиг, эцу маьждиг чохь ламаз даран дозалла. Пайхамар боху: «صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام». ТӀаккха шен маьждиг чохь ламаз дар, иза 1000 ламазал деза ду иза боху. Кхидолу маьждигаш чохь ламазаш дечул, то есть Маккахь долу маьждиг диссалц. Ахь цхьа ламаз дичи, 1000 ламаз дича санна, Аллаху акбар, оццул ял ю цунна хуьлуш. Иштта хьалдина и пайхамар маьждиг, иштта дозалла долуш ду и маьждиг. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамаш, чоьнаш тахана яц уьш, и чоьнаш а маьждиг юккъе яхана, тӀаккха хьалха хилла йолу чоьнаш. ТӀаккха пайхамар дӀавоьллина меттиг, Абу Бакр, Ӏумар дӀавоьллина меттиг ю цигахь, дӀакъевлина йолуш. Иштта хьал ду, тӀаккха вай ма-хаъара Ӏаиша чоь чохь, иштта дӀакхелхинчохь дӀавоьллина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела цу маьждиг юккъе яхана и чоь, хӀунда аьлча изначально иштта хилла йолан дела и чоь цигахь. Эцу маьждиг хӀо бусалба динехь инзаре чӀогӀа роль играть еш ю. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду маьждиг бохуш дерриг. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара дина хӀума ду иза. Эцу маьждиг чохь хуьлу бусалба нехан цхьаьнакхетар, эцу маьждиг чохь ду АллахӀна хьалха хьаставалар, эцу маьждиг чохь ду АллахӀан дин Ӏамадар, эцу маьждиге вахарца ду стагана хуьлуш ял. Эцу маьждигца дог хӀоттаделларг ву къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир верг. Эцу маьждигца ду дуккха беркаташ, диканаш. Цундела эцу маьждигца даима цуьнца ойла йолуш хила везаш ву бусалба стаг, цу маьждигехь Ӏамал-Ӏибадат яр, эцу маьждигаш догӀаргахь. Цхьа кӀеззиг, масалан, ахь маьждиг доьхчи а, цхьа жимма, масалан, чу хаалур йолуш, масалан, олхазар чу хаалур доллучу кепара ахь маьждиг доьхча, ялсамане хьуна АллахӀ Дала, ялсаманехь хӀусам юхуш ю хьуна аьлла хьадисехь хилча, тӀаккха доккха дозалла долуш ду иза. Цундела и маьждигаш схьаделлар, и маьждигаш дар, цу чохь нийса Ӏакъидат йолуш болу нах дӀа а хӀиттош, АллахӀан дин даржорна тӀехь, къахьегарна тӀехь чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, дуьххьара динарг маьждиг ду. Цундела маьждигца йолу вай зӀе чӀогӀа хила езаш ю вай бусалба нехан. Цу маьждигах вай даха гӀерташ, цу маьждигах вай дӀахьовзо гӀерташ, къахьоьгуш бу АллахӀ Дела мостагӀий. Делахь а вай эцу маьждигца йолу уьйр чӀогӀа хила езаш ю. И чӀогӀа хиларе хьаьжжина вай ийман чӀагӀлуш ду. ТӀаккха иштта хьал ду, цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.